Yeah, mi a lock up di mansion and come here now. Oh, so yuh a care fi mi? When mi come now, mi talk to yuh bout dat still. Anyway, mi a go drive out still, 'cause rest up, mi a go back top a di germ center and buy some coke. Yuh really a come down come look fi mi? Yeah, man. So weh yuh father a go deh? No, sir, him nah deh yah. Mi alone go deh yah. So anyway, I only hope yuh nah have no man, yuh know, 'cause when mi come, mi waan talk to yuh bout dat still, yuh know. And one more thing, yuh see when time mi reach a lane, come meet mi. That's all mi a beg yuh. Yuh alright? Yeah. Have something pon di stove when yuh can hot up and eat when yuh hungry. 'Cause mi know if mi come back inna dinner time. And I cyaan tell yuh fi go cook because mi nuh think yuh can manage. So wah mi go do? When mi a come inna night, mi carry something fi yuh supper. But mi nuh know what time mi a come back. So, tek care yuhself. And don't lef outta di yard. And nuh carry no man inna mi house. So mi seh. Mi waan see a which man yah can come inna mi yard today. Watch out now. A walk pon road, watch mi yah today. Yeah, mi reach di lane, yuh know, now. Weh yuh deh? Come, mi a come. Come, mi a come. A mi shoes mi a put on. Alright, hurry up and come. Run come. I only hope seh yuh a behave yuhself, yuh know, 'cause yuh see, mi nah spend no money pon nobody weh nah behave demself, yuh know. 'Cause mi notice seh when school lock now, unu have di opportunity fi have man. And mi nah waste no money. So yuh know wah a gwaan right now, mi waan tek yuh over foreign. So I only hope everything okay. Man, yuh cyaan come yah. Jesus Christ! Daddy, wah yuh lick down mi uncle fah? Mi uncle from mi mother side. Jesus Christ, Daddy! Wah yuh do dat fah? Yuh see him carry down things fi mi and yuh. Yo, mi never know. Sorry, man. So, yo, come carry him over so. Go give him some sugar and water. Nuh want him dead pon mi. Sorry, man. Get up. Get up, uncle. Uncle, get up. I never know, bwoy. Mi think a man di gyal a cap pon mi yah. When yuh a come a people yard, yuh tell dem, go get some sweet sugar and water fi him, do. Quick and fast. Mi a go fi him thing before nobody tek it. Sorry, Pa. A wah dis yah, yuh uncle? Yuh cyaan give big man sugar and water? Sorry, sorry, uncle. When yuh a come a people yard, yuh tell people seh unu a come a dem yard. So mi niece never tell yuh seh mi a come? No, she nuh tell mi nothing, yo. She nuh tell mi nothing. And that's why him mama send yuh down yah. Sister talk bout yuh, but I never see yuh in person yet. So wah mi a seh to yuh now? Nowadays, I have to watch out fi my daughter, yuh know. So kill I dead. Is a man she a carry come inna mi house and mi tell her not to carry no man here. She nuh reach age yet fi man. Mi like how yuh protective, but yuh overprotective. Yo, yuh know seh a Jah save mi life, mi a look fi di machete and couldn't find it, so a go fi find. Yuh nuh deh yah today, but hear wah, when yuh go a people yard, yuh talk to di man down a di yard before yuh come down yah. Mi nuh have no number fi yuh, so mi cyaan talk to yuh, mi just come from foreign. When yuh come from foreign? 2 day ago. Did yuh quarantine yuhself or yuh come down and just, hey? Mi nuh worry bout dat. Mi have mi certificate fi show seh mi nuh have no COVID. But anyway, see yuh sitting deh yah. Ah, dis a fi yuh. A fi mi dis yah? Yeah. Oh, yuh a good bwoy, man. And dis a fi di computer. Thank you, uncle. Mi seh yuh coulda dead, no. So why yuh and mi sister have to mek she have to come down here and ting and all dat again? How a gwaan? Come outta people business. Mi apologize fi lick yuh wid di board inna yuh head a while ago. I never know seh yuh a di uncle. I think yuh a Mister Joe Bryan a rolling pon mi daughter. Because dem a pickney nowadays, tick broke inna dem ears. Dem wi breed di four time. Sit down and talk to dem. Mi seh yuh better watch di show. Subscribe and share, 'cause a di comedy yuh fi know. Richard Brown and Island Gates Film, we have the flow. See Popeye deh yah and Bush Kasha mek unu know. Just watch this comedy show. Subscribe and share.